Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Nyanyo Production. Nah, gengs, jadi kali ini kita akan lihatin satu barang ya yang bisa merubah suara kalian lebih banyak, lebih asik ya. Dan alat ini pernah kita review di video sebelumnya. Tapi sebelum itu, pastikan kalian sudah subscribe, like, komen, dan share video dari Nyanyo Production agar saya dan tim itu bisa lebih semangat memberikan informasi yang bermanfaat tentang pariwisata, hal yang bermanfaat yang lainnya. Oke guys, pastikan kalian sudah subscribe, like, komen, dan share. Nah, ini adalah alat yang kemarin pernah kita review. Cuman kita reviewnya itu nggak banyak gitu. Cuman hanya unboxing sementara karena alat ini tuh statusnya pinjaman ya. Alat ini statusnya pinjaman yang dikasihkan ke kita untuk apa? Untuk mencoba alat ini. Oke? Nah, gitu. Jadi ini alat statusnya pinjaman. Ini yang punya teman salah satu konten kreator di TikTok ya. Jadi kita dipinjemin untuk merasakan sensasi suara yang berbeda ya. Suara yang berbeda dari alat ini. Nah, kalau kalian biasanya bang aplikasi juga ada, iya aplikasi ada. Tapi kalau misalnya kalian ribet dengan masalah aplikasi ataupun kalian, aduh mending gua beli alat ini, bisa dipakai selamanya atau pakai aplikasi bayarnya bulanan gitu. Nah itu bebas aja ya, itu tergantung pada kaliannya masing-masing. Oke? Nah seperti itu. Ini yang mau saya sampaikan, mau saya sampaikan. Jadi ini adalah pilihan terbaik ya. Kalau saya juga saya pengen beli juga ya, nanti kita pastikan kalau misalnya ada uang tambahan nanti kita pengennya beli juga karena alat ini itu asik banget gitu, bisa mengubah banyak suara. Nah jadi alat ini tuh mempunyai banyak efek suara, efek ini ya, efek suara lah bisa dibilang. Waduh kok nyanyok gue ini ya. Nah, ini tuh punya 16 efek ya. Contoh kayak ini giggle. Ataupun misalnya kalian pengen mukul, pengen cambuk ya bisa. Atau pengen atau lagi pengen. I love it! You guys are so great! Nah, kalau kalian pengen yang awesome, ini dia. Awesome! Atau kalian pengen yang auka. Atau kalian juga pengen din. Dan ini dia kalau kalian pengen. Atau kalian juga pengen. Dan kalian pengen gunshot. Atau kalian yang pengen sound, cuman saya nggak bisa dengerin takutnya copyright. Oke, kita lanjut. Mungkin kalian pengen Mary. Oke, juga kalian pengen yang ketawa locker. Dan misalnya kalian pengen kiss. Dan juga kalau kalian pengen applause. Nanti kalau kalian pengen suara kalian itu seperti di PUBG. Nah, itu. Oke. Dan dia punya beberapa 2, 4, 6, 8 efek suara yang bisa kalian coba. Dan ini dia salah satunya. Ini kita masuk ke menu Primal Sound. Dan ini hasilnya kalau kalian pakai Primal Sound, ini suara asli kalian yang bisa kalian dengar langsung dari alat ini. Ataupun kalian pengen yang bagus, itu masuk ke recording studio. Ini untuk kalian yang dubbing.
Dan ini hasilnya untuk recording studio. Suara kalian bisa lebih kental, berisi di sini tanpa lebay dengan adanya dengung-dengung ya. Dan lanjut, ini kalau kita ke menu Pro dan ini hasilnya. Dan ini hasilnya. Kalau kalian menggunakan Pro, ini kalau kalian pengen nyanyi lebih ke kelihatan profesional, nah ini yang Pro. Dan kalau kalian pengen yang nyanyi pakai pop, dan ini hasilnya. Oke, kita lanjut ke MC. Kita coba suara MC sekarang. Dan ini adalah suara MC yang harus kalian coba. Ini mengingatkan saya pada iklan-iklan lainnya. Ini yang sangat saya sukai dari alat ini. Bisa kalian ubah alat ini seperti MC profesional tanpa harus takut suara kalian yang cekang-ceking apa segala itu, nggak perlu takut. Ini bisa mengubah suara kalian lebih berkualitas. Dan kalau kalian pengen karaoke, kalian bisa menggunakan ini. Ini adalah hasil dari menu karaoke. Ini agak mendengung, tapi kalau kalian menggunakan untuk karaoke ini sangat pas kalau kalian yang masih pemula. Dan ini hasil dari electric sound. Nah, electric sound ini bisa membuat suara kalian itu agak aneh. Ya, tapi ini unik. Patut kalian coba kalau sudah punya alat ini ya. Ini sangat bermanfaat agar suara kalian tidak terlalu dikenal sama orang lain. Dan kita masuk ke voice change. Dan ini dia hasil dari voice change female. Ingat, ini female. Walaupun suara saya agak keras nyaring, ini bisa berubah menjadi lebih menarik. Menjadi perempuan pastinya. Kalau kayak gini nih, suai kata orang Pontianak. Kita lanjut lagi ya. Dan ini kalau kalian pengen suara kalian lebih laki, suara kalian lebih kental, berwibawa, ini dia. Pakai yang voice change male. Dan satu lagi, ada lagi yang unik dari alat ini, kita ubah. Dan ini dia Lolly Voice. Ini bisa mengubah kalian menjadi lebih imut. Ini wajib kalian coba. Dan ini salah satu yang kita senang pas kemarin kita live sendiri ya guys. Dan kita lanjut ke ini. Dan ini adalah voice monster. Ini jangan kalian coba di saat malam Jumat. Guys, pastikan kalian subscribe, like, komen, dan share video dari Nyanyo Production. Biar kita lebih semangat dalam membuat video-video bermanfaat. Dan sampai di situ saja video kali ini yang menjelaskan lebih detail dari efek dan manfaat alat ini. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. See you next time di video selanjutnya. Balik lagi tuh. Oke, coba bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Jika kalian suka, pastikan buat kami semangat dan dari jempol Anda semua ada belepotan. Bye bye.